Hoy les presentamos un relato atemporal, una fábula moderna sobre el orgullo y la lealtad, sobre aquello que perdemos cuando lo ganamos todo, y lo que encontramos cuando no nos queda nada. Es la historia de un hombre que olvidó su corazón y del único ser que jamás olvidó el suyo. Antes de sumergirnos en el corazón de esta historia, si crees que los relatos que nos recuerdan nuestra humanidad merecen ser compartidos, te invito a pulsar el botón de me gusta y a suscribirte a nuestro canal. Cada gesto de apoyo es como una pequeña luz que ayuda a que estas narrativas no se pierdan en el olvido. Que la escucha de este cuento te traiga una profunda reflexión y paz. La mañana era clara, con un cielo de un azul pulido como el cristal. El bullicio de la ciudad despertaba entre el sonido de los carruajes y los pasos apresurados de los hombres con sombrero. En el corazón del distrito financiero, el edificio del Banco Central se alzaba imponente, con columnas altas y un reloj que marcaba la hora con una precisión orgullosa. Frente a su gran puerta de mármol, un perro viejo, de pelaje grisáceo y sucio, dormía encogido, buscando calor en el suelo frío. Su cuerpo temblaba y en su hocico se notaban las marcas del tiempo y del hambre. Cada tanto, levantaba la cabeza y miraba a los transeúntes con una esperanza rota, como si esperara ver a alguien conocido entre la multitud anónima. Los empleados del banco lo esquivaban con desdén. Algunos lo empujaban con el pie, otros lo apartaban con un gesto de fastidio. Pero él no se movía mucho, solo giraba la cabeza, siempre atento a la gran puerta, como si detrás de ella hubiera quedado su pasado. Poco antes del mediodía, las puertas se abrieron con un golpe de aire fresco. De entre la penumbra del interior apareció un hombre alto, de traje oscuro y corbata roja, con un sombrero de fieltro negro perfectamente colocado. Llevaba un bastón brillante que no necesitaba, pero que usaba por pura elegancia. Su nombre era Álvaro Derán, presidente del banco y símbolo de éxito en toda la ciudad. Su andar era medido, firme, con ese ritmo que solo tienen los que creen que el mundo camina detrás de ellos. Sus zapatos, tan pulidos que reflejaban la luz, resonaban sobre el mármol con autoridad. Los empleados se apartaban a su paso, bajando la mirada en un gesto de respeto temeroso. El perro, al oír aquellos pasos familiares, levantó la cabeza. Su cuerpo flaco se estremeció. Sus orejas se alzaron. El tiempo pareció detenerse en sus ojos opacos, donde de pronto brilló un destello de reconocimiento. Intentó incorporarse, pero sus patas débiles apenas lo sostuvieron. Don Álvaro lo miró apenas. Su gesto fue de fastidio inmediato. El animal dio un paso hacia él, moviendo la cola, jadeando con una mezcla de miedo y esperanza. Y entonces el banquero, sin detener su paso, le dio una patada seca. «Fuera, bestia», gruñó con voz dura. «No manches mi entrada». El perro cayó al suelo con un gemido sordo. Los transeúntes se giraron un instante, pero nadie dijo nada. Era don Álvaro Derán, el hombre que podía despedir a 100 obreros con una sola firma. Su mirada bastaba para congelar la compasión de cualquiera. El perro se encogió, temblando, pero no huyó. Se quedó en el mismo lugar, mirando al hombre mientras éste avanzaba hacia su coche, con los zapatos limpios y el sombrero intacto. El viento movió el polvo de la calle y, en medio del silencio, el perro se echó de nuevo frente al portal. Sabía que su amo volvería. Aunque lo echasen 1000 veces, él esperaría, porque su corazón, gastado y fiel, aún recordaba el olor de ese hombre, el mismo que un día lo llamó amigo, antes de aprender a amar solo al dinero. Dentro del coche, don Álvaro miraba por la ventana con indiferencia. El mundo le parecía una máquina que funcionaba al ritmo de su fortuna. Sonrió con autosuficiencia. No lo sabía, pero ese día, sin darse cuenta, había pateado más que a un perro. Había pateado su propio destino. Y la ciudad,
testigo silenciosa, comenzaba a mover sus hilos invisibles. El sombrero de don Álvaro brillaba bajo el sol, sin sospechar que pronto caería al barro, junto con su orgullo. El sol cayó con lentitud sobre los edificios. Frente al imponente banco, seguía allí el perro viejo. Estaba flaco, con las costillas marcadas y una pata trasera que apenas podía apoyar. Tenía la mirada cansada, pero dentro de esos ojos nublados por el tiempo, aún brillaba una chispa de esperanza. Cada tarde, los empleados salían y lo esquivaban. Era parte del paisaje, un trozo de tristeza que la costumbre había vuelto invisible. A veces, una secretaria nueva le dejaba caer migas de pan. Él se acercaba despacio, con el respeto de quien teme que la bondad sea un espejismo. Comía en silencio y luego, como si el gesto le bastara para otro día, volvía a echarse junto a la puerta. El portero lo había intentado echar más de una vez, pero al día siguiente, el perro regresaba. Era como si esperara algo que solo él recordaba. Y en efecto, recordaba. Porque años atrás, ese mismo perro había tenido nombre, Brinco. Había dormido sobre alfombras y descansado junto al fuego del hogar de un joven empresario que por entonces aún reía sin mirar el reloj. Ese hombre era Álvaro Derán, el mismo que ahora pasaba frente a él sin reconocerlo. Brinco no entendía de fortunas ni de orgullo. Solo conocía el olor. Y el olor no miente. Podría haber pasado una década, pero el alma de un perro recuerda lo que el corazón humano olvida, la gratitud. Aquella tarde, mientras la lluvia comenzaba a caer, el banquero Álvaro Derán firmaba documentos en el silencio de su despacho. Cuando terminó, miró por la ventana y vio la calle vacía, la niebla subiendo entre los faroles y ahí, apenas visible, una figura acurrucada frente a la puerta. Otra vez ese perro, murmuró irritado. Llamó al guardia. No quiero verlo más ahí mañana. ¿Entendido? Y si vuelve, échale agua, que aprenda. El banquero apagó las luces, tomó su sombrero y salió por una puerta lateral. Esa noche, el destino le permitió evitar la mirada del único ser que todavía lo recordaba con amor. Afuera, la lluvia arreciaba. El perro levantó el hocico y entre las gotas creyó sentir el aroma del mismo perfume que recordaba, aquel que alguna vez impregnó las manos que lo habían acariciado y que ahora ordenaban echarlo. Se encogió, temblando. El agua lo cubría entero. Solo miraba la puerta del banco, con la paciencia triste de quien espera a alguien que ya no existe. El reloj del banco dio las 12. Y aunque nadie lo sabía, ese perro bajo la lluvia, frente al mundo, sería el principio del derrumbe de aquel hombre que se creía dueño de todo y que muy pronto no tendría ni su sombrero. El amanecer trajo una luz pálida. El perro seguía allí. La humedad del suelo se le metía en los huesos. En sus ojos opacos se mezclaban el cansancio, el hambre y algo más fuerte que todo eso, la memoria. Años atrás, cuando Álvaro era un joven sencillo lleno de sueños, encontró a un cachorro abandonado en una caja de madera, tiritando. Lo llamó Brinco. Lo llevó a su casa, lo alimentó y desde entonces fueron inseparables. Brinco era su única compañía sincera. Pero el tiempo y el éxito comenzaron a cambiar a Álvaro. Sus trajes se hicieron más caros, su voz más firme, su mirada más altiva. Su casa se llenaba de objetos nuevos, pero se vaciaba de calma. Un día, Brinco tropezó con un jarrón nuevo y lo rompió. El alma de Álvaro, ya endurecida por la ambición, se quebró un poco más. Fuera, gritó con una furia que no era contra el perro, sino contra sí mismo. Lo tomó del collar y lo empujó hacia la puerta. Lárgate, no quiero verte más. La puerta se cerró. Afuera, Brinco esperó. Esperó toda la noche.
Esperó al amanecer y a la semana siguiente. Esperó hasta que el olor de su amo se desvaneció en el aire. Ahora, años después, frente al banco, el perro recordaba todo. Cada vez que veía cruzar la puerta al hombre de rostro endurecido, su corazón latía más rápido. Movía la cola, intentaba acercarse, y recibía una patada, una orden o un balde de agua. Y aún así, regresaba. Porque el amor no desaparece en los corazones que no saben olvidar. Solo cambia de forma. Se vuelve silencio, mirada, espera. Una mañana, el reloj del banco dio las 9. Don Álvaro apareció, impecable y perfumado. Sus ojos fríos se detuvieron en el perro. El animal levantó la cabeza y movió la cola con lentitud, como si el movimiento le costara el alma. «Otra vez tú», murmuró el banquero. «Es que no entiendes que no perteneces aquí». El perro lo miró con ojos húmedos. No había miedo en esa mirada, solo una ternura obstinada. Un sonido suave, entre gemido y saludo, salió de su garganta. Don Álvaro frunció el ceño. La compasión era un idioma que ya no hablaba. «Quiten a este animal de mi puerta», ordenó con voz seca. Nadie se movió. El orgullo del banquero fue herido. Alzó su bastón. «He dicho fuera». El golpe resonó contra el suelo, sin tocar al animal, pero la amenaza fue clara. El perro retrocedió, encogido, pero sus ojos no se apartaron del rostro del hombre. Por un instante, solo un segundo, algo se movió dentro del pecho del banquero. Un eco del pasado, una voz pequeña que decía, «Esa mirada ya la conoces». Pero la despreció. «Límpienme la entrada», gritó. El portero regresó con un cubo de agua. El chorro helado cayó sobre el cuerpo del perro. El animal se estremeció, jadeó. El agua corrió por el mármol, mezclándose con el polvo y las lágrimas que nadie vio. El banquero se giró, impasible, y caminó hacia su carruaje. Detrás de él, el perro seguía empapado, temblando, pero sin moverse. La ciudad entera hablaba de don Álvaro Derán, el banquero más poderoso, el hombre que convertía los números en oro. Su mansión se alzaba en la colina, y desde allí observaba su reino. En su casa, sin embargo, había una pared vacía sobre la chimenea, donde antes colgaba un cuadro de su juventud, él, sonriendo, junto a un perro dorado. Había mandado quemar el cuadro años atrás, creyendo que así borraba su pasado. Pero el fuego no borra la memoria, solo la oculta bajo cenizas. Aquella noche, en una cena de gala, brindó por la fortuna y la ambición. Se sentía invencible. Pero al salir del club, ya pasada la medianoche, lo vio de nuevo. A lo lejos, bajo un farol, una sombra temblorosa se acurrucaba. Era el perro. Aún desde la distancia, don Álvaro sintió que lo miraba con los mismos ojos de siempre, sin reproche, con la calma de quien espera a alguien que prometió volver. «Siga», ordenó al cochero. El carruaje avanzó, pero en el reflejo del cristal, la figura del perro se quedó fija, como una mancha en su conciencia. Esa noche, una imagen insistente regresaba a su mente, un cachorro corriendo junto al río, una risa joven, una mano que lo acariciaba. «El pasado no paga intereses», murmuró para sí, pero un pensamiento lo acompañó en el resto del camino, «hay ojos que te siguen, aunque no los mires». El invierno llegó sin avisar, cubriendo la ciudad de un gris constante. Para don Álvaro, la vida seguía llena de fuego y vino, pero en el fondo de su alma, el frío de la soledad se hacía cada vez más intenso. Desde la ventana de su despacho, veía cada día al perro en el portal, encogido, temblando bajo el viento helado. Una tarde, el banco tuvo pérdidas imprevistas. El orgullo del banquero se ensombreció.
En la reunión, un joven asistente sugirió usar un fondo de caridad para los obreros despedidos. La mirada de don Álvaro bastó para helar el aire. Este banco no da limosnas. Los pobres son pobres porque esperan ayuda, y yo no soy su salvador. Más tarde, ese mismo joven, al salir, vio al perro en la puerta. Se quitó su propia bufanda y bajó corriendo. Se arrodilló y cubrió el lomo del animal. «Aguanta, amigo», susurró. No todos aquí olvidaron lo que es tener corazón. Desde la ventana, don Álvaro observó la escena. Su mano, apoyada en el vidrio, tembló apenas. Salió por la puerta trasera, como siempre, pero el viento era tan fuerte que tuvo que pasar frente a la entrada principal. Un sonido débil, un gemido, lo detuvo. Allí estaba el perro bajo la nieve, respirando con dificultad. El banquero lo miró. Una parte de él quería seguir andando. Otra, más antigua, le pidió detenerse. Dio un paso hacia el animal. El perro levantó la cabeza y, con un esfuerzo milagroso, movió la cola. Aquel gesto simple le atravesó el pecho. El chofer apareció. ¿Desea que lo quite, don Álvaro? Él dudó. El silencio pesó. Luego, su voz volvió a ser la de siempre: no, que aprenda a buscar abrigo. Y siguió caminando. Pero mientras se alejaba, el viento levantó la bufanda del suelo y la hizo volar, cayendo justo a sus pies. La recogió sin saber por qué y la guardó en su bolsillo. Esa noche no durmió bien. Soñó con un perro corriendo hacia él y desapareciendo entre la niebla. Al día siguiente, los periódicos anunciaban una traición en el banco. Don Álvaro apretó el papel con fuerza y miró la bufanda sobre la mesa. Por primera vez en muchos años, se sintió pobre. La tormenta llegó como una sentencia. El viento soplaba tan fuerte que arrancaba los carteles de las tiendas. Esa tarde, la puerta lateral del banco estaba bloqueada. Don Álvaro tuvo que salir por la principal. La lluvia caía en ráfagas furiosas. Los relámpagos iluminaban la fachada. Y allí, en su rincón, seguía Brinco, mojado hasta los huesos. Don Álvaro apretó el paso para cruzar la calle. El suelo estaba resbaladizo. Una ráfaga de viento más fuerte que las anteriores estalló entre los edificios. El paraguas se volteó, el bastón resbaló y el hombre, tratando de mantener el equilibrio, pisó en falso. Cayó. Su sombrero voló por los aires, aterrizando en un charco. El hombre quedó tendido en el barro, bajo la lluvia, más frágil que nunca. Los transeúntes se detuvieron, pero nadie se acercó. Entonces, el perro se levantó. Cojeando, arrastrando el cuerpo, cruzó la acera. Llegó hasta el hombre y lo olfateó. Ladró una sola vez, suavemente. Don Álvaro abrió los ojos y lo vio a pocos centímetros de su rostro. El perro, empapado y tembloroso, tenía los ojos llenos de una ternura indescriptible. El hombre intentó moverse, pero un dolor agudo en la pierna se lo impidió. Miró a su alrededor, desesperado. Nadie venía. Y el perro, sin entender de orgullo ni de dinero, se echó sobre él, cubriéndole el pecho con su cuerpo para protegerlo del frío. No, susurró don Álvaro, débil. Vete. Pero el animal no se movió. El cochero finalmente corrió hacia ellos. Señor Derán. El perro gruñó, pero luego, al ver que lo ayudaban, se apartó. Antes de perder el conocimiento, don Álvaro miró hacia atrás. El perro lo seguía con la mirada. Su sombrero flotaba en el charco, alejándose despacio. La justicia divina a veces no truena. Solo llueve. Al amanecer,
la noticia estaba en todos los periódicos. En el hospital, don Álvaro yacía inmóvil. La caída le había dejado una fractura y una grieta invisible que dolía más que los huesos, la vergüenza. En su mente, volvían los ojos del perro mirándolo bajo la lluvia. A las puertas del hospital, Brinco estaba allí. Había seguido el carruaje, cojeando bajo la tormenta, y había esperado toda la madrugada. Los guardias intentaron echarlo, pero él siempre volvía. Pasaron los días. Una tarde, don Álvaro, apoyado en muletas, salió a tomar aire. El frío lo golpeó. Y allí, junto a la puerta, lo vio. El perro, acostado, empapado, con el lomo cubierto de barro seco. Levantó la cabeza al verlo y sus ojos se iluminaron. Intentó incorporarse, pero no pudo. Aún así, movió la cola. Don Álvaro se quedó quieto. Algo se rompió dentro de él. Se agachó con dificultad. El agua del suelo le manchó el abrigo, pero no le importó. Extendió la mano temblorosa y la apoyó sobre la cabeza del animal. Tú, susurró con la voz quebrada. Tú estabas allí. El animal cerró los ojos. El banquero acarició su pelaje húmedo. Por un momento, olvidó el dinero, la ciudad, el tiempo. Solo existía ese contacto tibio, esa redención silenciosa. La lluvia seguía cayendo, suave, constante. El hombre se quitó su otro sombrero, el que llevaba puesto, y lo dejó caer al suelo. El símbolo de su orgullo, ahora reposando junto al cuerpo de la lealtad. Esa noche, el perro durmió bajo techo por primera vez en años, sobre una manta que una enfermera le había dejado. El banquero no durmió. Se quedó despierto, mirando su sombrero sobre la silla, pensando en todo lo que había perdido y en todo lo que, sin saberlo, acababa de recuperar. A veces la lluvia no castiga. Lava. Al amanecer, el chófer lo ayudó a bajar al patio interior del hospital. Brinco dormía sobre la manta. El hombre se acercó despacio y se arrodilló sobre la tierra húmeda. Perdóname, dijo en un susurro. Por el frío, por el hambre, por olvidarte. Por creer que el oro valía más que tu lealtad. El perro lo miró en silencio. Lo había perdonado desde el primer día. El sol iluminó ambos rostros, el del rico y el del pobre, ya sin distancia entre ellos. Brinco apoyó el hocico sobre la rodilla de Álvaro y cerró los ojos. El hombre lo acarició con suavidad. El viento sopló apenas y, entre el murmullo de las hojas, creyó oír la voz de su juventud, aún puedes volver a ser quien fuiste. Una lágrima cayó sobre el pelaje del perro. Y por primera vez en décadas, don Álvaro Derán lloró. El sol caía bajo sobre los tejados. En el patio del hospital, bajo la sombra de un limonero, Brinco descansaba. Su respiración era corta, pausada. Don Álvaro se acercó. Ya no usaba su bastón de plata, sino uno de madera simple. Su rostro tenía arrugas nuevas, no de edad, sino de pensamiento. Se arrodilló a su lado. El aire olía a limones. El perro abrió los ojos y al verlo, movió la cola débilmente, como si quisiera decir, sabía que volverías. El banquero sonrió con tristeza. Ya no tengo nada que darte, susurró. Le acarició el cuello despacio. El perro apoyó el hocico en su rodilla, cerrando los ojos. El sol les daba de lleno. Perdóname por cada día que no te miré, dijo el hombre. Por no entender que tú valías más que todo lo que guardé en cajas fuertes. El perro no respondió. Solo respiró profundo una última vez, y su cuerpo se relajó. Fue un suspiro casi imperceptible. El hombre se quedó quieto.
Luego bajó la cabeza y lo abrazó, sin contener las lágrimas. «Descansa, viejo amigo», murmuró. «Me esperaste hasta el final». Se quitó el sombrero. Había sido su emblema, su orgullo, su escudo. Ahora, comprendió que nunca había sido más que un peso. Lo dejó caer al suelo. El viento suave lo empujó hasta el cuerpo del perro, donde quedó detenido. El símbolo del orgullo, finalmente rindiéndose ante la humildad. Días después, don Álvaro volvió al banco por última vez. En el umbral, miró el mármol donde tantas veces el perro había dormido. Entregó al portero una pequeña placa de bronce. «Que la coloquen aquí», dijo. Las letras sencillas decían, a brinco, el perro que esperó bajo la lluvia. Que el oro no nos haga olvidar lo que realmente vale. El tiempo pasó. Don Álvaro dejó los negocios y dedicó su vida a ayudar a los que antes ignoraba. Nadie lo reconocía como el gran banquero. Solo lo conocían como el hombre del sombrero viejo y las manos amables. Cada tarde, paseaba por el parque junto al río, donde una vez jugó con un cachorro. Se sentaba en un banco, cerraba los ojos y a veces le parecía oír un ladrido lejano. Sonreía. Sabía que el amor verdadero no muere, solo cambia de forma. Una mañana, los jardineros encontraron el sombrero allí, sobre el banco, viejo y empapado por el rocío. Don Álvaro ya no estaba. Solo el silencio y un rayo de sol cayendo justo sobre ese lugar. El viento lo empujó, haciéndolo rodar por el césped. Se detuvo junto a una flor amarilla, de esas que crecen en los lugares donde alguien fue amado. El ciclo se había cerrado. El orgullo se convirtió en humildad, el desprecio en gratitud y el oro en memoria. Hay caídas que destruyen y caídas que despiertan. La primera rompe el cuerpo, la segunda, el orgullo. Y cuando el alma aprende a inclinarse ante lo humilde, la vida entera se levanta con ella.